Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum jami'an. Selamat datang linto barô beserta rombongan di tempat kediaman dara barô. Dilanjutkan dengan pemayungan kehormatan dengan mengharap perlindungan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semoga linto barô beserta rombongan dapat terlindungi sehingga sampoe keu meuligoe nyang telah kamoe sediakan. Ranub sigoe peue kamoe boh lam ôn, peuduek lam dalong lapéh ceurana. Nibak uroe nyoe kamoe disinoe mandum meuhimpon, meujak peuseuôn jamé ban teuka. Adat bak Po Teumeureuhom, huköm bak Syah Kuala, kanon bak Putroe Phang, reusam bak Laksamana. Maté aneuk meupat jeurat, gadôh adat pat tamita. Waalaikumsalam jamé barô troh, neudong neupiôh siat di luwa. Neupiôh siat dang-dang tho reuôh, dari gampông jiôh barô troh teuka. Nyang greuh-greuh teungku pulang keu po rumoh, nyang leumoh-leumoh kamoe pulang keu jamé teuka. Waalaikumsalam wahai teungku linto. Saleuem bak kamoe tanda mulia, dari gampông jiôh neulangkah keunoe. Hajat uroe nyoe sambong saudara. Waalaikumsalam syedara bisan, seureuta sajan waréh nyang teuka. Mulia ureuëng bak keuturonan, mulia iman nyang na agama, mulia nanggroe asoe meukuyan, mulia ihram nyang seudeurhana, mulia watée meuteuntée pajan, mulia sulam nyang gét wareuna, mulia waréh ranub lampuan, mulia rakan maméh suara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, saleuem bak ulôn keu Bapak Geuchik nyang tingkue tinggi tingkue di dalam desa. Salam alaikum, saleuem bak ulôn keu tuha pakat nyang peudong adat di dalam desa. Keu Teungku Imum saleuem kamoe bi, seubab óh lheueh khanduri sabe gobnyan nyang baca doa. Beutôi. Para ulama saleuem geutanyoe bi, nyan waréh Nabi cukup patôt tapeumulia. Keu Ibu PKK juga saleuem kamoe bi, mungken bak geutagun khanduri beukam bak geupeuh japri karab keu aneuk-aneuk mata. Keu muda-mudi saleuem kamoe bi nyang atô keurusi ngon peunui meja. Keu ahli baiti juga saleuem kamoe bi nyang peugöt khanduri uroe nyoe preh jamé teuka. Ya. Mungken abéh undang rata jeuet sagoe jiôh deungon toe waréh saudara. Beutôi that Teungku. Nyoe saudara keuluwarga besar dari Matang Geulumpang Dua. Dari Bireuen, dari Lhokseumawe, Lhoksukon, Kuta Bijèh, Idi sampoe u Langsa ka barô troh keunoe. Tamah lom dudoe Teungku, saudara-saudara disinoe di gampông-gampông Lingka. Neukalon hai Teungku, ramé meuleumpah jamé nibak uroe nyoe. Nyoe dara barô kamoe, aneuk daripada Bapak Ridwan atau Bang Wan dan Kak Asmawati atau Kak En. Nibak uroe nyoe neukalon, cukup that meriah geupeugöt pesta. Raya that. Brat buet kali nyoe Teungku. Meunyoe meunan, assalamualaikum Teungku disinoe, saleuem bak kamoe lôn sanjong sapa. Oke. Gampông lôn jiôh Teungku dari Kecamatan Idi Rayeuk lôn langkah keunoe, hajat uroe nyoe di kamoe sambot saudara. Insya Allah. Meutreun di gampông bunoe yoh beungoh uroe geuthat trok keunoe neu sang-sang ka jula. Ya. Kon ka Teungku teupeue meunyoe bak jameun jinoe, meunyoe buet lagèe nyoe bacut na tupa. Meulakèe meu'ah Teungku 12 jaroe, kadang na rangoe até lam dada. Kamoe peumeu'ah Teungku. Alhamdulillah Tuhan tapujoe, deungon idin Po ka trok meuteuka. Meujabat Teungku Linto muda sam lakoe, keu judoe cut putroe asoe istana. Alhamdulillah. Teungku Muhammad Fadil nama som lakoe, nama cut putroe lôn teupeue hana. Meunyoe nan cut putroe Teungku Yudi Mulyana. Oh, berarti ka that ilôn sambông. Betul. Sebab meunoe Teungku, ka tameutanggoh taboh meutempo mantong mazhab atau dalam sikula. Ya. Nibak uroe nyoe insya Allah hajat ban dua belah pihak ka sampoe. Judoe cut putroe tuan som lakoe nyoe pat nyang lomba. Sebab bukan lé sayang takalon padé tiep uroe sabe angén peududang. Kadang barokon uroe nyang luwa badan tiep uroe sabe melalui HP. Modal. Geukirém peusan tiep malam sabe meulalui HP lewat udara. Ya. Nibak uroe nyoe, insya Allah hana payah lé cut bungong padé, hai Teungku Linto, keukareuna ka meuhadap empat kali keu mata. Cuman tugaih geutanyoe bandum uroe nyoe tameulakée doa bak Rabbul Qadir, uroe nyoe beusabe dalam bahgia. Amin. Sipadé bék leukang, sijeungkai bék cre, sampôk óh maté sabe seutia. Bukan lé sayang sigapleueh panjoe, sabe tiep uroe Teungku teupeu jak seuloe. Kadang barokon talumpoe-lumpoe wajah cubang droe hai dara barô di mata-mata. Nibak uroe nyoe leu'euh hajat ka sampoe, judôt cut putroe tuan som lakoe nyang pat ka trok ulôn tuan ba. Óh trok bak gata ulôn tuan amanah, mulai uroe nyoe sampoe óh singoh beugöt beuh tahidoe. Bék na meusigoe pitutoe nyang gasa. Kareuna barokon masa ba mak droe muda som lakoe nyoe seb geupeumanja. Óh trok bak gata sigoe teuk ulôn tuan amanah beugöt tahidoe. Bék na meusigoe nyang jeuet keu dawa. Ho ka Pak Geuchik nyang po gampông nyoe, judôt cut putroe nyoe pat ka lôn ba. Meunyoe Pak Geuchik ka mulai barô sajan kamoe. Gét. Meunyoe pat na salah beu Teungku Purno, neungieng aneuk kamoe nyoe umur that muda. Hai nyan sipat teuntée, Teungku. Sebab adak ibarat jagung Teungku goh peunoh asoe, tamse boh panjoe gohlom meuseupra. Ya. Meunyoe masalah adat istiadat, aneuk kamoe nyoe cit hana meuho-taho, kareuna aneuk kamoe nyoe umur that muda. Beujeuet keu syedara asoe gampông nyoe.